Góða kvöldið og verið velkomin á skjánum á þessum fallega föstu degi. Við ætlum að byrja á því í þessum þætti að fjalla það sem alla dreymir að gera þessa daga sem eru ferðalög. Og hingað til mín komin Snæfríður Ingadóttir, dagskrárgerðar og fjölmiðlakona sem að byrja með þátt hérna á N4 vegabréf. Vertu velkomin í þáttinn, Snæfríður. Takk fyrir það. Að byrja með ferðaþátt á þessum ferðalausu tímum, hvernig leggst það í þig? Það leggst mjög vel í mig. Ég veit að sumir finnst kannski þetta svolítið galið, en veistu það, ég held að þetta sé einmitt það sem fólk þarf á að halda. Fá smá útlönd inn í stofu einmitt á þessum skrýtnu tímum. Já, ég alveg vissu það og ég segi bara fyrir mig að ég minnst það mjög þakklátt af því að maður kemst ekki neitt sjálfur og þráir kannski ekkit heitar en einmitt að komast eitthvað annað. Já. Þó maður viti að ástandi svo sem ekkit betra þar bara nema síður sé. Já, já. En sem þess að þessi þáttur, hann vonandi bara slær kannski aðeins á ferðaþrána. Já, eða yfir hana upp, ég veit það ekki, Nei, kemur já. Í ljós. Og gefur fólki kannski bara hugmyndir líka þegar að loksins verður aftur ferða fært, já. Hvert að þetta fara og hvað þið langar til þess að gera. Kannski. Já, að því að sko, það ferðast, það svo miklu meira heldur bara ferðalagi sjálft. Það náttúrulega undibúningurinn sem mér finnst vera stór hluti af ferðalaginu, láta sér hlakka til og kynna sér áfangastæðin, svo náttúrulega ferðin sjálf og svo það minningarna sem skapast á ferðalaginu og þær náttúrulega hægt að rifja upp aftur og aftur og aftur og lifa svo lengi. Að sjálfsögðu, það náttúrulega alveg hárrétt að þetta ferðalagi löngu hafið áður en maður leggur af stað í raun og veru. Já. Bara eins og segir, með undirbúningnum og svo lifir það áfram Já. Með manni. Já. Og það einmitt þetta sem ætlum að gera í þessum þáttum, ætlum að rifja upp ferðaminningar með velvöldum viðmælendum. Já. Koma hérna einmitt í stúdíó hér á N4 og ræða við mig og þetta eru þá ferðasögur, alls konar, bæði góðar og slæmar og hérna, einhverju hlutir sem eru eftirminnilegir. Já, já, einmitt. Og reynir þú þá velja viðmælendur svolítið eftir sko, hvert þeir hafa farið eða bara yfir höfuð hvort þeir hafa góðar sögur að segja. Það kannski aðal kríterían. Já, góðar sögur. Þetta náttúrulega með spurning, sko, hvað eru góðar sögur? Stundum það þannig að þú getur farið í ferðalag og hérna, það hefnaðist rosalega vel og bara mjög góð ferð en það kannski ekkit mikið að segja frá því, sko. Nei. Því að oft það þannig að bestu ferðasögurnar, þær eru kannski úr ferðalögum sem að eru kannski mislukkuð eða eitthvað óvænt kom upp á og ferðin varð ekkit hérna, kannski eins og maður ætlaði. Þannig að Já, þetta er beggja blans, bæði og hérna og viðmælendur eru fjölbreyttir. Mm-hmm. Ég til dæmis með í fyrsta þættinum er ég með Íslending sem býr úti í Sambíu. Já. En hinir eru búsettir hérna á Íslandi. Já, einmitt. Þannig að þetta bara svona allt í bland. Já, og það væntanlega þó í gegnum fjarfunda búna. Nei, hann var staddur hérna á Íslandi. Já, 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 hann vildi svo vel til að hann var hérna á Akureyri. Frábært. Nei, ég alveg sammálaðið samt að sko, mér hefur alltaf fundist að í hæsta máta óábyrgt þegar fólk segir eitthvað hafi gengið eins og í sögu af því að það aldrei tilgreint nákvæmlega að það gæti verið einhvers konar hryllingssaga. Já. Þannig að það er, en það alveg satt að það oft eftirminnilegast og bestu sögurnar svona eftir á þeir eitthvað fyrir úrskeiðis eða klikkar. Já, eða eitthvað óvænt kemur, já, já. Kannski gendur að klikkar heldur bara eitthvað sem að leiði mann kannski bara á aðra slóðir heldur en upphaflega plani var. Einmitt. Það er svona þessum kryddar lífið til og ferðalögin. Já, þetta. Einmitt. Einmitt og þetta, þannig að þetta er svona, eins og segir, fjölbreytt efnistök. Já, allir hafa náttúrulega að ferðast eitthvert. Já. Og við erum svolítið að horfa bara á útlönd í þessum þáttum. Mm-hmm. Að því að fólk búið að ferðast mikið innan hans í sumar, þar kannski ekki að tala það. Nei, einmitt. Allir búinir að sjá kynningar myndbönd úr öllum hreppum á Íslandi og svona kannski frekar að svala þessari já. Útlanda frá og þörf. Já. Og átt þú þér einhverja svona uppáhalds áfanga staði sjálf? Já, ég verð nú að segja, ég náttúrulega svolítið veik fyrir Kanaríeyjunum og við fjölskyldum við höfum farið þangað eiginlega á hverju ári, undanfarin ár. Einmitt, svolítið á þessum tíma árs þegar að fer að kólna og svona. Já. Þannig að við höfum yfir alltaf verið út um jólin. Já, það er svoleiðis. Þannig að og það er ekkit kannski bjart útlitið með að þið verðið þar þessi jól. Sveimið þá, ég veit ekki hvað verður eiginlega þessi jól, sko. Því að þér að segja að það átti ég mig það út, sko, en svo fekk ég tilkynningu að það væri búið að hérna,
flugið var fellt niður og þá spurning á maður að þora bóka á ný eða hvað á maður að gera. En ég var reyndar svo bjartsýn daginn að ég hérna ákvað að borða jólamatinn. Ef svo vel skildi til að við kæmis nú út jólin. Þannig að daginn þá hafði ég bara hamburgarhrygg með öllu, bara sykru og kartöflurnar og allu pakkin hérna, eitt sunnudaginn og sagði mitt við stelpurnar og manni mig bara, heyrðu, þá erum við allan að búa með jólamatinn bara ef við skildi nú komast út. Nei, ég held að ég bara skynsaði, ég meina hafa vaði fyrir neða. Er það ekki? Jú, ef að færi gefst, þá náttúrulega bara grípum að gæsina. En auðvitað er svona, útliti svolítið skrítið núna í heiminum. Það náttúrulega hérna, mörg lönd bara hreinlega að loka landamærunum og héruð og annað, þannig að hérna, maður veit ekki alveg hvernig þetta verður jólin. En ég veit auðvitað marga langar út jólin og margir hafa þeim mitt sem fastan sið, alveg eins og ég, að vera erlendis á jólinum og fara til Spánar eða tenni eða svo les. Já, einmitt. Og gerið þið því sérstök skil í þáttunum eða ætlar að taka það fyrir? Jólin. Jólin, Erlendis? Erlendis, já, ég er með eitt viðmálda sem mun segja frá jólunum Erlendis og verði með mitt með sérstökan jólaþátt og hérna, ég ætla ekki kannski að upplýsa meira það, en hérna, já. Fólk verður bara að horfa já, til þess að komast að því og heyra þá sögu. Já, heldur betur. Þannig að, já, þetta er ótrúlega... Spennandi, ég viss um að þetta, að það er mjög breiður markhópa því það hafa allir unun held ég að því að ferðast og sjá nýja hluti og kynnast nýjum siðum og menningu þannig að það er eitthvað fyrir alla í svona þætti. Já, ferðalögin alltaf gefa lífinu lit og það er sama hversu ánægður þú ert heima hjá þér og allt er skemmtilegt, allir þurfa á tilbreytingu að halda. Vissulega. Og ferðalög gefa vissulega ákveðna tilbreytingu í lífið og vikka sjóndeildarhringin. Þannig að... Já, bara að auðga lífið almennt. Algjörlega. Það sem finnum við þetta er svona tilfinnilega fyrir því að geta ekki gert það líka. Já. Að því að áðurinn allt lokaði líka. Það er aldrei verið eins auðvelt að ferðast í heiminum fram að þessum blessaða heimsfaraldri. Einmitt, þannig að þetta er rosaleg viðbrið. Já, að ég held að í fyrsta skipti þá upplifði maður sig kannski svolítið fasta, lengst sem maður hefur aldrei gert áður jafnvel þó við búum á þessari eyju hérna, lengst út í hafi. En talaðu það einmitt, ef maður upplýði sig fastan og langar í ferða, þá er einmitt með hérna, mjög skemmtilega viðmanda líka í þessum þáttum sem maður segir einmitt frá því hvernig hann ferðast í huganum reglulega, hérðan frá Akureyri út allan heim, hann nefnilega í matarklúbbi og þar er matarklúburinn alltaf með svona ákveðið þema eftir löndum hana, og þeir taka þetta alla leið. Þú veist, klæða sig upp, borða mat frá landinu, spila tónlist, þannig að þetta er ákveði ferðalagi í huganu til ákveðina landa. Mér finnst það, fannst það svolítið skemmtilegt að heyra það, því að hérna, það er vissulega eitthvað sem maður gæti gert. Já, mér finnst það mjög magnað, þannig að ferðalagi eru kannski einhverju liti bara í viðhorfinu líka. Líka. Já, magnað. Og við ætlum að enda þetta viðtal, þakkaði fyrir að koma þenni og segja okkur frá þessu og bara til hamingju með þáttinn. Ég hlakka mikið til að horfa og við ætlum að fá að sjá hérna stiklu úr þáttunum í lokin. Takk. Í nóvember ætli ég að bjóða ykkur í ferðalag. Já, þið heyrðuð rétt, því það er svo sannarlega ennþá hægt að ferðast í huganum þrátt fyrir heimsfaraldur og stopula flugsamgöngur. Og það er það sem við ætlum að gera með hjálp frá góðum viðmælendum. Það er bara eins og Bali bara kallar mann til sín, saman hvort maður vill trúa því eða ekki. París fyrir mér bara... Ef þú mætti fara í eitt ferðalag, hvað myndirðu vilja fara? Þá sagði hann eitthvað sem hann hélt að ég myndi kannski ekkert endilega vilja sjálf fara í. Hann sagði ég væri til í bara eitthvað svona hjólaferðum við Vietnam. Og þessi veiði hún fer öll fram á bátum eða ekki? Já, á bátum því að við viljum ekki að krókodílanir komi nálægt okkur. Fylgist með hér á N4 á miðgudögum í nóvember þar sem við kynnumst heiminum í gegnum áhugaverðar ferðasögur.